Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqahu qavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, ürmetli dindaşlarım. Bu aftaki vaazımızda inşallah müim bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz. Aslında er daim bu mevzuda bizler subetleşemiz. Televizorde, farqlı sohbetlerde, cuma namazlarında bular episi aytılıp keçile, amma kene de hatırlatmaq kerek olsa, Bizni epimizni, mahsus künümizni ilgilendirgen bir mevzu. Qarşılıqlı ve qarışıq evlilikler. Qarışıq evlilikler. 21-nci asırda, işte künümizde bizim ana topraqlarımızda, başqa yerge barmayıq, öz Qırımımıznı bir elge alayıq ve bir baqayıq. Allahu Teala insanlarnı yaratqandır, insanlarğa sayısız nimetler vergendir bu dünyada, öz neslini devam ettirmek içün imkânlar vergendir, amma elbette ki, elâl yoldan. Elâl yoldan. Bizler aşağan aşımız, içken suvumız, qarşılıqlı qurğan munasebetimiz qarşı cınsnen qurğanım, qurğan munasebetlerimiz elâl olacaqtır. Şimdi, Ehl-i Kitap degenimiz, yani hristianlar ve yahudiyler, bir musulman erkek hristian ve yahudi qızına evlenmesi mümkündür. Allahu Teala bunı bizge Quran-ı Kerimde bildire. Sizden evel kitap verilgen, yani ehli kitap onıñ içün deymiz biz hristian ve yahudilerge, yani qadınlarnıñ iffetli, yani namuslı olğanlarnen nikâhlana bilirsiñiz, dey Alla. Nikâh keçerlidir, mümkündir. Bazı sualler kelir, onıñ İslâmnı qabul etmesi kerekmi? Nikâh qıyılacaq, erkek müslüman, qız müslüman degil. E, ebet, eger İslâmnı qabul etse, zaten müslüman olacaq. Müslüman müslümannen nikâhlanmaq mümkündür. Bu yerde farqlı bir mevzu bar, hristian ve yahudi qızınnen, yani dinni deñiştirmeden evlenmek mümkünmi, mümkün degilmi? İşte Allahu Teala dey ki, mümkündür. Amma başqa ayetlerde Allahu Teala şöyle dey, Allahqa ortaq qoşqan, Allahqa bir ortaq qoşqan qızlarnen evlenmek yasaqtır. Yani qadınlarnen evlenmek yasaqtır. Çünki olar tek Allah inancı tışında bir inançqa saipler. Yani ateşke inanğan, buzavğa inanğan, İndiyada meselâ bir öyle bir inanç bar, bilesiñiz, işte ayğa inanğan, bilmem küneşke inanğan putperest, müşrik degenimiz qadınlarnen evlenmek mümkün degildir. Ve Erkek de alamağanı kibi müşrik bir qıznı, yani qız, qız da erkekni, erkekke nikâhlanamaz, müşrik bir erkeknen. Yani eki taraflı da haramdır. Müşriklernen evlenmek. Amma ehli kitaptan evlenmek içün Allahu Teala ruhset bere. Elbette ki, hristianım ve yahudiyim dep de inançtan mahrum qalğan, yani Allahnı tanımağan, tek bir Tañrını, İlahnı tanımağan, peyğamber tanımağan, onıñ adı pasportında ve bir kimliginde O, hristian. Bizler, elbette ki, onıñ bu inceliklerini sorap bilecekmiz, oña köre, eger de böyle bir şey olacaq olsa, Er ne qadar bizim halqımız içün bu künümizde yahşı olmasa da, bunıñ ruhseti bardır. Bunıñ ruhseti bardır. Şimdi, elbette ki, musulmannen musulman evlengeni vaqıt, Alışılğan, körülgen bu küngecik, yani terbiye olunğan bazı şeyler bar. Yani insan qorantasında bir şeyler köre, İslâm terbiyesinen terbiyelene. Farqlı inançta olğan insan özüniñ dini boyunca veya başqa bir körüşlerine köre, yani terbiye oluna anasından babasından köre, Eki farqlı insan bir araya kelgenlerinde o bayağı büyük qıyıncılıqlar doğura. Qıyıncılıqlar doğura. Baba öz evlâdınıñ adından tutuñız da bütün terbiyesine qadar musulman olmasını ister. Ana ise öz mensup olğan din boyunca terbiye etmek ister öz balasını. Anadır. İşte o zaman horantalarda añlaşmazlıqlar başlay. Bu de menfiy bir şekilde tesir ete, tesir ete bizim horantalarımızğa. İşte onıñ içün bu mevzuda bizler Musulmanlar olaraq, Qırım musulmanları olaraq birazçıq daa diqqatli olsaq güzeldir. Biz tış körünişine köre degil de, Peyğamberimiz ne ayta? Nikâh dört şekildir, yani üç şekildir. Yani körürsiñ, begenirsiñ tış körünişine köre veya soyuna Sen baqarsıñ, kimlerden olur, nasıl bu qız, dep oña köre evlenirsiñ, veya iç dünyasına baqıp, yüregine baqıp evlenirsiñ. Peyğamberimiz dey, amma eñ yahşısı, saylağanıñız qız, apay, İç dünyası güzel olacaqtır. Bizim qorantalarımıznıñ sağlam olmasınıñ teminatı işte budır. Bir ğaye etrafında bizler toplanmaq kerekmiz. Yoqsa qadını bir tarafqa çekecek, qocası bir tarafqa çekecek, o qorantanıñ ayaqta turma ihtimalı azala. Azala. Ve ondan soñ böyle bir şey de peyda oldı. Bizim yañı doğğan balaçıqlar, ana-babalar işte qıynaylar. Bütün toplum bundan qıynala. Baqasıñ, adam musulman, amma adı belli degil, nasıl bir ad taşığanı. İnsan böyle Pidesât na pidesât ola. Yarısı hristian, yarısı musulman. E, ne olğan, anamız hristian, babamız musulman. Onıñ da canını ağırtmamaq kerek. E, bu tarafqa da azçıq baqmaq kerek. E, adet kütüle, şu etile, bu etile, amma netice olaraq bu bayağı büyük problemalar doğura. Biz şimdiki vaqıtta belki onıñ farqında degilmiz, amma kelecekte bizim ögümizge büyük-büyük problemalar çıqmaqtadır. Onıñ içün, inşallah, bu mevzularda evlenecek olğan yaşlarımızğa, elbette ki, evvelâ bunı aytmaqtamız. Ana-babalarğa bu bir küpe olsun qulaqlarına, çünki Çoqusı vaqıt, afsus ki, biz bugün farqlı bir toplum içinde yaşaymız. Ana-babalar dey ki öz evlâdına, Oğlum, evde oturma, bar aylan, dolaş, sen daa yaşsıñ, ne olacaq? Daa evlenmeye yetiştirirsiñ. Yoq. Ana-baba öz evlâdını bile-bile aramğa itemektedir. O bala ne yapa? Çıqa, sağğa, solğa, tışarılarda gece yarılarına qadar dolaşa, soñ farqlı olmaca, kerek olmağan arqadaşlarnen tanış ola, kerek olmağan Allahu Taalânıñ yasaq etken şeylerni yapmağa başlay, bir munasebet qura qarşı cınsnen ve ondan soñ. Ana-babanıñ artıq haberleri ola, yani bu balamız böyle bir günahqa kirgen. Endi ne yapayıq, evlendirmek kerek evlâdımıznı, ayıp olmasın endi, halqtan bizge bir laf kelmesin. Ya böyle, şimdi insan utanır bir ana-baba, doğrumı? Ya öz balasınıñ böyle bir şey, ya nikâhsız varıp bir yerde bir şey yapqanını İşitken, ögrengen bir ana-baba, uta, aman tez olıp evlendireyik biz öz evlâdımızı da, kimse bunıñ ayıbını ortağa çıqarmasın, deyler. E, çoqusı böyle qarışıq evlilikler bu şekilde kerçekleşe. Artıq mecburiy olaraq. Onıñ içün, yani bu qarşılıqlı evliliklerniñ, yani qarışıq evliliklerniñ sebeplerinden bir birisidir. Yani onıñ içün sebebiyet vermemek kerekmiz bizler. Bizler sebebiyet veremiz, ondan soñ neticesine de elbette ki qatlanmaq kerekmiz. Amma zararı körgen bütün toplumdır. Tek o qıznen o erkek degil, o oğlan. Bütün cemiyet onıñ zararını köre soñ. Yani, şimdi diniy baqımdan iç bir sıqıntı yoq. Allahu Teala dey, olarıñ aşayt maddeleri sizge elâldır. Siziñ aşayt maddeleriñiz de olarğa elâldır. Hristiyan ve yahudilerge, ehli kitap. Amma qadın mevzusında, yani bir qadın musulman, musulman olmağan bir erkeknen evlenip olamay. Amma hristiyan ve yahudi qızını bir erkek ala bile. Bir dane adam şöyle bir şey degen. Degen ki, ya siz musulmanlar acayip bir insanlarsıñız, degen bir hristiyan adamı. Bizim qızlarımıznı sizler alasıñız, a öz qızlarıñıznı bizge vermeysiñiz. Ne acayip insanlarsıñız sizler, var ya. Adam da oturğan, oturğan, şöyle bir cevap bergen. Degen ki, biz siziñ peyğamberiñizni qabul ettik. İsa aleyhisselâm bizim peyğamberimizdir. Siz de bizim peyğamberimizni qabul etiñiz, alıñız, buyurıñız qızlarımızı siz de alıñız, degen. Yani, şimdi esas şu, qorantada başlıq erkektir. Qadın er alda qocasınıñ bir qanadı altında yaşar, bir qadın. Qadın öyle bir varlıq ki, illâ ki bir erkekniñ qanadı altında olması kerektir bu dünyada. Evlenmezden ögüne babasınıñ qanadı altında yaşar, evlengenden soñ qocasınıñ qanadı altında yaşar. İmayesi altında, qorçalavı altında yaşar. İşte, Allahu Teala Quranda dey, Er-ricalu qavvamune alen-nisa. Erkekler öz qadınlarından bir basamaq üstündir. Üstün. Ne ceetten üstün? Yani, inanç, taqva ceetinden degil, mesüliyet ceetinden, otvetstvennost ceetinden büyüktir. Bir basamaq yüksektedir, bir adım ögtedir öz apayından. Yoqsa, musulman bir qadınnen musulman bir erkek Allah'ın ögünde aynıdır. Farq qayerde? Taqvada, inançtadır. İşte onıñ içün musulman bir erkek, yani evlengeni bir hristian veya yahudi bir qızınnen Allah inancına, peyğamber inancına sebep, sebepçi ola bilir. Haq din, haq añlayış inancına tesir etepilir musulman bir erkek. Elbette ki, künümizde bu meseleler bazı vaqıt çalışmay. Musulman erkekler musulman olmağan qadınlarnen, qızlarnen evleneler, özleri hristianlaşıp kiteler. O da ayrı bir mevzu. Tevbe estağfurullah. Yani öyle demek belki pek doğru olmaz. Men şu açı, men şu ceetten ayttım, yani e, din namına. Yani ahlâq, terbiye namına, musulmancılıq namına hiç bir şey yoq. Qalmay. Silinip kite. Onıñ içün, birinciden, erkekler erkekligini yapacaqlar. Aynı zamanda musulman olaraq musulman dinine sadıq olıp musulmancılığını yapacaqlar ve inşallah hayırlı, hayırlı, güzel bir qoranta qurıp, hayırlı, güzel nesiller terbiye etmek içün oğraşacaqlar. Yoqsa, evlilik bugünde bugün ne oldı? Fizikiy manada, fiziologiçeskiy bir qarşılıqlı bir, nasıl aytayıq, artıq bir issiyat, bir duyğu az, az qalmadı bir şey. Afsus ki. Amma bizim qoranta dep bilgenimiz şey çoq başqa bir şeydir. O bir instituttır. O institutnıñ içinde kelecek nesiller terbiye oluna. İşte biz kelecek nesillerni azırlap olacaqmızmı, olamaycaqmızmı, onı tüşünmek kerek. Yoqsa Allahu Teala seniñ rızqını verir, beş-on kapik aqçını qazanırsıñ, bir tilim ötmeklik qazanırsıñ, yaşarsıñ. Er kes yaşay, sen de yaşarsıñ. Qoranta aslında bu degildir. Qoranta, bizim çoqusı vaqıt kerekli emmiyetni vermegenimiz bir instituttır. Kerek olğan emmiyetni vermeymiz bizler. Bunıñ içün Allahu Teala bizlerge aqıllı, ferasetli, öz duyğusına akim olğan, öz duyğusını kontrol etken bir musulmanlar olaraq eylesin de, bizler evlengenimiz vaqıt tış körünişine aldanmayıp, İç dünyasını köz ögünde tutıp, inşalla, evlenmege areket eteyik ki, yarın öbür kün, inşalla, ögümizge böyle farqlı-farqlı, bizim istemegenimiz bazı mevzular çıqmasın. Ve halqımıznıñ ögüne istenmegen bir vaziyetler, yani başına kelmesin. Allahu Teala cümlemizni kendisine lâyıq qul, Peyğamber Efendimizge, aleyhissalâtu vesselâmğa, lâyıq ümmet eylesin inşallah. Aqıldan, fikirden, ferasetten ayırmasın, bizlerge küçlü iman saibi olıp, öz dinine sadıq olğan qullarından eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.